Ég sé inn í framtíðina. Í framtíðinni verður hægt að búa til sjálfa sólina sem teknibrellur í ósku venjulegum iPad meðja nótt. Ég var samt hættur að sjá. Ég gaf út ljóðbók fyrir nokkrum árum og eftir það skrifaði ég engin ljóð. Ég skrifaði allan fjöndan annan, prósa og blaðagreinar. En ljóðin voru bara farin. Og ég var sjálfsögur löngu búin að sætna mig við það þegar að einhvern veginn röðust upp nokkri skrýtni dagar í röð. Ég man eftir einni eða tveimur einkennilegum heimsóknum, nokkrar einkennilegar tilvílunir og allt þetta var til þess að ég var henni vansvefta og gat ekki sofið og eitt kvöldið þannig ég held að ég hlýta að geta sofið, þá kom einhver rödd sem bankaði upp á og vildi fá að tjá sig framtíðina. Þetta var einhver spámásla rödd sem að hafði meiningar hvernig framtíðin myndi verða, bæði verðandi framtíð og líka svo framtíð sem að nú þegar í liðin. Og þetta þessi bók sem að ég ætla að byggja ykkur að styrkja. Þessi bók sem ég ætla að byggja ykkur að styrkja á Kalunafund í söfnun sem að hefst á morgun. En ég raun og voru í dag vegna þess að ég vegna þess að í dag, þegar ég tekið upp, morgundaginn framtíðin. Framtíðin sem verður orðin úti þegar að þið sjáu þetta myndband. En það þetta bók sem að snýst allt það að framtíð verðandi nútíð, verðandi fortíð og þetta rennur allt saman í eitt. En hún hefur ágjör á kapitalismanum, þessa bók, og þess vegna kannski einhver írónía fólkinni því að auglýsa þetta á Kalunafund og safna og biðjum pening. Hvað kapitalskara heldur það að biðjum pening? En ég staddur núna í Tjekklandi, litlum smábæ skammt frá Prag, og fyrir nærði hálfröld þá gerði þeir örlita tilraun sem að var kallað mennskur kommunismi. Communism with the human face. Og hún gekk ágætlega þangað til að fyrir 47 árum slettum, 47 árum rúm á ammælisteginn mínum, þá 9 árum áður en ég byrjaði ég ammælisteginn, þá var svo tilhörn stöðuð af skriðtryggunum sem að róluði inn. En ég held að segja komin tíminn til þess að prófa að endurtaka þetta á pílindi öðrum fórsetum, að prófa mennskan kapitalisma. Kannski það ekki eftir að ganga, en við getum að minnstakosti átt eitt gott orð saman að hann að skriðtryggunir rúla inn aftur. Takk fyrir mig og að lokum vil ég bara vísa í Truman Show, Cue the Sun.